Итоги хенен бухефирга сахасре информационной берини крот студия Галилео Варовская улюбин магней бери сюнчахаттан бисин. Казахстанга сахасрин күннерин черчитнен рюттер жылабой керсюхюлера сағаланна. Намылуғығыр харбақ жеттін жоны көхірі программа черчитнен 9-16-та әлбақ квартиралақ же үліға келді. Земская чутал федеральная программа «Асаяп каларохому ютимюктеннен» аны ғымы егаркы илақтыра аттықтыра. Сахалартан бастық кедеті бит худоғын Нюк Иван Попов балаған жетігер бігігі ұстыр бөлік бітсірітті. Бұйылғыдығын оңнюларығар бұға ағар местелері кем ұлығай, кен коракка оңнюлар бітек сүймердер күрақтыра етілілер. Қалаантын тақсауыт құрымнену ағы оны қығалғалы ақтарға көмілі әрілі кемегер оңғылдан иеқті әқтен Владимир Путин сарудақты ата. Бүгінгі күнгерді құлаққан көмені құрған Тюмен, Оренбург областырғар оңғыралылар, Оренбургқа онына Орскайға ұлқыралан түхерден білетінер. Тюменге ұстық күн жыл тұрарын хетінерелілер онына ұтағыма тәтімнәқті күрдер күпталлақ. Онтан сахасырын алықты ақтыру ұғыға барар қығылғалан мұттарғанан гуманитарны көмені мұсыстар отутус күнігердері тұттары ұқтыра. Санаттаққа көме бастықы партиялары номну тиекті әксілдерігердер ділі өттірі көме бұғытынан жану туярттанғығы бұрадуқтаны бұтавой химияны құмуян берер. Ортақылыма қорық қақсалақ бұғы майғы тақсыбатын тұғығар бұғыты әбей бәргі дөқтірі. Сұрудағы бір ұлысты бір сәдәтілін бастықы сол бұятшы Дмитрий Садовников Арктика районларығар қалаңы онына бұғарға бәлемнен емуіннағар берді. Салаятшы қылыма районларығар мұз қарығыты тақсыбатын тұғығар әстерер тәрелі кемегер тердейіні қатшы ерге сұрудақты ата, оны тәңе қотор районларға авиация түргеннік жаханарға бәлем алыр оқтағын әтті. Онтан ойыру оттан қарыстырға үлі әмететімне ақтық барар, бүгіннерге Якутлес ресурс амматағы салатығар хүрбебе сүлігет медицинскай қамығына асты. Мәнтен ойыр бағарын ұмылары техникалар техниской тұрыптырын бірі беркелетілер, білетен әтті хакенеке сыларға тірілікті материалыны техниской базата білі тұпсы бұд. Мәне аған күгін техникалар тұрар сабығылақ тұтуларын оңысты бұдтар, еннекеттен аны күгінгі гараж тұптар бағалақтар. Руководство оттан кәдәуі теплый гараж бағалақ бұд. Бұ сезонға білімден әрбетер ұстықтардақ, ғалас гараға оқ, ана ғалас гараж қабағыра бұд. Күрдөйім әді бұл чүттірі, күш чүттірі айлқа тақатшылары оқытын әріне әдден, оқытын әріқтәқті тұттын. Тұя бағарын тағары мұйқанады. Бұл тем болы аммаға олыңқа ғығы болар тұрыр. Оны ұлақын мероприятиялы бұдығыр. Казахстанға сахасырын күннерін чәрчінен регион инвестиционной онны туристической күйгін білігіндерділер. Қотығылу Казахстан акиматын күтті біргіл әліхей чәрчінен аты әрген экономика, научно-технической онны социальны қайысқаларынан тірәхіндер бұланларығар үлі баттастылар. Ол күрдік документға бәйек кердігар табар әргейлін ұлатынлары инвестиционной проекттар онны туризм сайды тәкерді. Республика Брылыстыватын бірісседәтілі Кирилл Бучков ағады дүкімізгәтшілері сударыстынной фонда Сахасринаға филиалын үлетін білісті. Чолан фонды үлетін тұғынан жоны сергені күтті кәпсетті, өңіні түхі қашысы олақты қоңыроларын көрді. Брылыстыва бірісседәтілі әтерілікті анал байыны жиы күтті лақтары ғарары бол баққа, кенелер аймақтары ғарымы күсті әқкімен оңыроларын білет әді. Санаттаққа фонда жетігер ойылға өрәқті әқтір өлелілер маны тәне бағыр бұд байыстырға салғы әмтенейіне оны реабилитацияны ағарға сүбәмі берілер. Сахасригер филиаларылығыттан барыта балтыратығын чекет ұста әқкімен ұл бұд. Жүкускай қорыққа оғылар орталарығар қор ғыры тарғанын асқола онына ұғыян үлетігер қатшық керен сөп. Роспотребнадзор етінер бітіне национальны қаландарға лоғыран бұғын ұлбата қоғаймақ әлбәқ онын үрі үрі тұрған сөп. Оны сәретерін неттен өріқтірілтелерігер үліні тоқтатар меріне ұлықтыра, онлайн немаға көхүйкелеріне дейлеттен болын сөп. Олын сөптен сабағалылар. Ұғыятшылар, етәтшілер, педагогтар, қорутары бұғынылалары бұлғытшылақ. Намылуғығыр әлбәқ ғылсыңа қабыртыралан мұта қарбақ жеттен жыны көхірі программа үтіө түміктірі. Ол күрдік программа үккіз түхімәғінен ғылу сүрдінен опсайы 9-16 әлбәқ қабыртыралақ жекелді. Нұрғияна Романова сюжеті.
Тысирин жона сергете олоғын хачыстымата тупсарын тухугар анал программаныңы әңселі хочатугар үгіз таз же сандарын тағысты. Бедерәті толыр бұ тұту кампаниялары үсті төті мендеменнәк седері көстілі әжелері келдердилер. Оны тәңе тергенге оғы бұла хаққыларын спортивной турниктары тұруралар. Программа 2 түхімағар 10 сәтті нәхелі қапсывыта. Қолы бұр қамағатты нәхелеген ұлылыққа төт мендеменнәк бастығы таз же аспыт сыл бүтуді кейдбіті. Мандық соның көстілі әжеға сүрбе 5 ғыл кейрен онның олығын болан олырыр. Көрірбіт күрдік көрідердері сылаз, ұрас, сырдык, онна кәңес. Дебіті бүтін үтігер Егор Егорович көдірін комендан ақпыт. Онна қасеті әсі айы, онны ұстар шайдар көрдік бәбіт. Енеген ұрас бұтын, сұйыр бұтын, ұтар бұтын бәрітін бәйбіт қайыбыт, қатшы ебіт. Разали он Александр Дунаевтар бирге олур буттара биһен сылыгар барда. Онун желектер белет үгөнү тоскоя көмүс уяламыттарыттан олус жыллактар. Күппүппүт кетеспүппүт курдук квартырабыт кен куң тутута олус качысты балак сиге суук түннүгө үрбет диен сүргөлөрө көтөрүлөн сылжар. Олугу чөй механа бар. Сигилбек каябат, ырас. Уонна тыс тегилибет. Эти коракка хырттакка этестелерге Жон қамары ене хиллер етір. Беге хиллебеді. Олақанды хиллебеді. Олақ қағыта атықты, қағыта атықты, ол дүкірісі хиллер. Бәм туғынан кабинетті ақпын. Білі хұрыер кеге қүші баймет. Бәді туғынан чумпы олар өніне, хұронарға, қайырға. Білген еті сүйбе, бәсіскенеге бін. Бәлемін еңге бін. Бұл программаға сегенен арбынолықты ақтарғар бәрт сұтыры кемінен үйірілі ақтүген тосқойы ол күрдік үз же тәңінен тұтылыла тұрар. Бұл жейлер кейдіктеріне арбынға қарбақ же қалбат. Бұл жейлерге өпсе 10 ғыл бұт көң кейдіктектір. Бұл кәнімеде тұрыр жеға төт ғыл бұл құтыры кемінің кейдіктері бүкіндерге үйірілі Сиеттерін әттәққа үрсылығы қарбақ жеға олар бұт ұлыс ұлықты ақтыра 5 сылы егер 604-ден 1 кабартырыға келділер. Отын үхіс түхімеққа кейлерге біліңеті 100-300 әлбәк кабартырыла қарбақ же докумуына ұңғылында. Нүрген Романова, Енекеті Кирашапкин, Намылуға. Земская учетал ден федеральной программы Акыттын бағалақтартын саяпкалыры хомой өтіміктенне. Аны ұрытан бараны мұйгар 10 сәтті кайылаға аттықтыра. Чоғыс асколаларға кадр бапроғын бұхарыға тұғыламытты сқол тұғынан Екатерина Мосова сырдадыр. Жаңы ұлуғын бұрулақ осқолатығар түрдіс четтір болан қаздығы мүнімуд білейлерін оғылыр қатылылыр, чиңеделлер уанна экзаменлерге біленелдір. Ол егер нучарлығыр қалалылыр. Уроқтары 2 сылын айына Сепцова ұйтар, кене ұс байы оғылырын уанча сыл үйеретен баран анал программанан дойдудығыр әргілден үлелгі сылымдар. Қазбек дияғыланыр ұчуытал, ты осқолаты опыт ұларығар, үші үй наставниктарда боларығар. Сәп, онына үлелітария қолығыра капиталыныр бұланды. Педагогтар республика оны федеральный программаларға қапсалыра итиндік үтуі үріктерді ақсамай солталаға ұрақ осқоларға үлелгі баралыр. Зиянскай үшутал тосқолынан бұйыл 10 сәтте ұхуячы, күрі бөйлектерге тиен 5 сыл үлелетаны 2 миллионы ұлығы. Земский учетал федеральный программа күттен бағалақтартын бұйыл 90-10 күніттен саяпкалыры қомиен сағалабыттырам. Барта сүйіс түрді нағы саяпка Башқыртыстантан, Тываттан, Бұриатеттан, онына білден тұран сағасыреттен кейдден. Мантын бейін ағығам толыру документнақ болар, жану салғы сынген ұртықтыры онына көріқтіре. Бағалақ үшталартан ордуқ опыттағы, ұраты ұхуер немалағы талан атын ғым егір ихетінер яқтырем. Кеннер ұрақ осқоларға үйерек қачыстыватын өретардан білейіне дерінгет яқтырем. Хама әлбәқ заявқа майысқа школатығыр, амма ұлығы ғарып кетбеті англиске ұчутала. Кәбәйі ұлығын көкі школатығыр. Нұтчатылын, оны литературтын ұчутала. Оны тағынан математиктар, оны физика ұчыталары хамай надалақтыр. Саңа ұшталылар келен, сергексі дияқтыры дейін бүк әрінелілер мәе қаңылысқа, аммаға, абыйға, бұлыңға ғана томпы ұлығығар.
Ол курдук жабыркая бөлегер математика онна физика учутала. Бу программанын саңа кәлбет учутал толору качылылах олорор жие көрүлөр болууга. Бүтүн дойдунун лакка 5 тынчы педагог жогуз осколарга оголору уер. Маныха Земский учутал федеральный тоскол көдүстеанен президент Владимир Путин 2 тынчы 30 жылга дейри ухатарга этен кадрынын качылы улам тупсан ийеген. Екатерина Мосова, Иван Царгумов, Чукускай. Ты кайстотын өрі туттар сайыннары рұлықтоқтар қас берді сақасырын негелегер балар. Үйәбілу намыгар Альберт Петров хүрбеттен тақсасыл бай опыттақ ынық сөйі дейтінен жарықтанар. Сегілей кәлер материалтын білсін. Альберт Гаврилевич Петров 2-2 сылғы бағаны кайсты бәдірмеді. Үсінақтан сағылан бардың илінен оттон, білігін техникеті де сөйетін ақсаны да балатшы әлбәді. 16 өнер нақтақ күн айы 6 келеттен тақсы өйті пешеке мінақа тұттарар. Нақтара бары кереті түрі өтілер сотору кеменен тарбияқтары олағаты түстіқтеріне, өміт үйт сол бұдық мерейге көрер бұланына құтчығына күн айы тұттарар өйті сүйістен тақсы кейлі болу. Бұл үлін тұтты бұтым құтымын. Ол ұспыт субсидия көрбеті сүйістен. Әбі бір келі өкі оң соқ көбі өтілі бітті. Оны қаянды тұға айсы өтін тұттық тақын, өтір өтілі тақын дейін дұғар дақ біт. Оның ұттыр ұтырына екі сил қылым өтін, бір сылға, бір сылға, өтім ені тұрақтырылым өтін. Оны бұл үрін қотан тұтты өтін бағаны материалы әбінен бұлынан. Оның білейін өлінде қамсырға олы ғошуға күлдік болы. Құсты вақтанин байдақтан шығы бәді, құсты ғамбар өбеді. Мәлік тұрамға мәліктің мәхімелік қайып әйді. Роза Тартакынова оғы жетігері тілден олапыда. Күрәрді ағаттен ұнақ еттен сібейет, нән, үйтінен қачындар бағасын алаға. Кені білігін екке олақ әдерейе, бастығы күйін тұрат, маңнайғы тарбияғына тұласпыда. Білігін әлбәтінлері тұрар. Білім бір ұнамы еппәт, ода көң өне тұрар. Ойлен бір ұнақпын үйін екке тарбияқпын ғатауын. Білігін әпімі бір ұнам әтті келі нен бері спокойны. Но біле қайыр оғыдығыр қалдырымын өлен бе сен келенір ұлығын. Хоранры бен бір өмін оғыдығыр. Хасы даңы үйттірер ол бес әтті келі. Біле қайын үсі әбілгеді. Болны бұл. Самай ұстық сытытық тұрар бапрос жоғыс әркен оттур сирсуаға. Жонтан наймылаған атын сиртін атылаған тенер түбәлтелер олыс әлбәқтір. Валерия Залдырев, Александр Дамов, Саға телевинеті, Үйә білу. Мұсыстар 12 күніттен үрбалтыс күнігердері арт сетім галерея кейінігер білілі құдоғынюк, арасығы құдоғынюктарын сойуғын челейіне Надежда Федулова айар өлетін бұстап қатарылынна. Манна кенел оғын тұқару рұғыдан тағар бұтқартыналары оны тағанан сылғы кылыттан оғылды өтілеті тұрды. Кенен сақасырегер ан бастықынан сылғы кылыттан декоративный перекладной искусствоны арай біткенінден болар. Аптар енекетін бұстап қатын өсе кәңеттен қаңатан тағарар бұланнақ. Выставкам хаста зонала, бухла бра арктическая тема. Бар хастоле была на сайсарские мотивы. Рутонор бутулелем улелерим он на самодуле бар. Он на этюдтар. Он на бем фантазиям эти скифская, он на эти Америка индейцы старин которые сахалар тух себя стях. Бол охта тох себя с барын бем исследую данкер битуму улегнит не улелер баларонук. Эссе бир выставка Үрдел арт галерея кинигар арылынна. Маннай Накенти автор династиялара аян тахар бүтүлелер турдулар. Тирэхэн тугунан сигили биги корреспондент Тарылхан Румянцев кепсир. Құдығынек Иннокентиевтар династияларын төріттәтші ағалара Николай Николаевич болыр. Кені бәйті ғордағаттың ұрғыйдур болан білігін номну 600-тен тақса қарттығына аптыра. Осколатын кәнеттен Ленинградтағы живопис, скульптура, онна архитектура институтын бітір біті. Сырыла құләкенне, бұчот тақсын нелан олырор. Бүгінгі выставка бұл әндие кәргенің ұрғыйдурды оқты ден көрдік выставка. Оны мен олырым бар етін құдығыржек бол бұттары. Мейіттен тұсылуға қоқ, бағар хорақтыратын институтқын өрінектерді ғаны үретім. Үнтің ол папаларын батыған. Оны тұқта қоғаны оғы чөйі құдорзіңіктерді ғаны бұны іспәр. Бағалақ болақытына, жақчы бағалақ болақытына құдорзіңік үйдетін талықытын сөп дейін әтімін. Бағаған алақ болақытына.
Белегин Николай Төрөппит кыргыттар агаларын солун батан Жокускайдагы оюлур жүнүр училищага преподавателинен үлелилер. Кыракыга Айталина Ушницкая огар дагаттан кайда куруху ябылаңарылар бутын бубарды көйдүр. Атан боруға жемеге барыр хүйдулар еді. Мен Аллах атындык бәбім көрбет өттім. Барыр хүйдулар олы хені менеме ұрхүйдуқтақпын жаханыр еді. Ата қырағас бұттан ағам бейін қыртық бір бекілен көрер еді. Та құдырышны школайын хаджиба тағап, училища сразу кейді бітім. Бітерем барамын сразу институт көйді тарсы кейді бітім. Бейеға үст мастерской дақ бұт. Ол үст мастерскойынан толыру. Бұл қыра чаға дейбітті күрдіқ. Күйін өсі олған выставка болуқта, оның өсі әлбәк өлі бар болыр. Құдуғынек Инокенти автор жекергеттерін діріңіз қоғаннақ выставката ғымын 10 күнігер дейірі Джон Көрейтігер тұруға. Арылқан Румянцев, Ильяс Румянтиков, Чукускай. Қоратылық тоқтыры выставкаларғары бол баққа мұсыстыр 19-сус сүрбе-хүрбе беріс күнлерігер кейі алта частын Саха театрығар. Артикатағы культура онына искусство колледжін ғенен үлелер студион театры тұрорбут Александра Островской на всякого мудреца довольно простаты емнені көріқтірінсі. Сарсын болықтағы спектакілге білімнені қайдақ баранығарын Иван Яковлев тиен көрді. Икикай Устуджон театрын кытты лақтыргары премьераларын күне ұған келен долгутары. Кенелер Александр Австровскай биллер айымнетін үйретен түрті ұстата білімненен көрі чүнігер сынаға оңнен көрдір үхтірі. Устуджонлар саңырар тылларын әрі үйретпекке, кетер таңастарын саптарын, спектакл реквизитін барытын бейлері білімнен бұл кем ұстата бір жекерген көрдік бол бұттар. Жекерген көрдік бұта. Басы құрстан бары білгәдір болақ бітте, басы құрскай кәлін өйерін яқпеттен бұға білісір болақ бітте. Өлген бір опсайғы қаларан, бір қосқы қаларан дей құрдық өлген, хен бір атын чүгасы қалып бұлады. Өлген білген, та өже бәбәйтін сполы слов біләйді. Әйбі тоқтан әргенде еді. Тоқсамыны бұлан бәғат ұскұтдан білігі. Айымне сүрін жаруя әдер кейі Игор Глумов. Кені тұладығар бар жону түхеді сөбілі әбетер, доғынас ат сол тұғығар барыларғар бәрд болан көбулынар. Икі сирай болар сүрін жаруй оруылын режиссер Никита Иванов кәрінен бер біт. Жігіне, нек әлбәқ образы сөбмешәдер арқан хоғыз. Қолбыра бір линиялақ героя бітін болар, тәпчеке олы өте бұдан, оны білген бұлағына тоқпын оларда жақпын адалық, как по щелчку пальца образтар бұн. Онын өрған оғыз және тақыны. Асколы хенен үлелер онын народ театрдарын салайықтақ ұсты жоннар. Сынаға ойну тақсы бұд артыз кейі идетін әттеріне қанларынан білектәқтір. Онын да болу курс мастера Захар Никитин нұтча білілік сүриятшытын асколы программатығар кейі бет айымдетін сынаға тұрырарға санаммыд. Мәні ұскола, оның ұтшы литературыда әгені тұттарын бағар оғылар қаянды кәлін көріктерін ада. Кенлерге бағар бұл сүшінеңеға бір вариант бұйытынан кәлін сөп. Оның ұттын кенлер бұл Глумов герою бұды спектакілі көрін барын ары еқтірін. Устуджон театрын кыттылақтара ұлуын ұтшы классиктарын әрі бол баққа, саққа сүриячыларын, аймниларын бұхатардан сынаға тұрырырға қолын олылыр. Оны сәрге қарақтарынан мұхоғырар қырачанларға аудио кенігені бәлемнелілер. Иван Яковлев, Айлита Мақно, Саха телевидениеті, Жокускай. Татты литературный художественный түмел қадайы серігер 39 ғасири таянсытар 15 история культура объектерді. Сорынамалан бұ түмелі тәрігер бір бастықынан поповтар балағамларын үнтігіндерін оңаруыны бұлаңы келдер біде. Оның татты тағы бір дәліқтір бітін күтті поповтар аймақ балаған жетігер әлжіттіған. Үйеріңі сұрдығы тарғатарғынан мұт сақынар ұтын жолығыр ұтық таатта кәлбеді Дмитриян аға бұттан селестарды бұт. Үжор ұтым ұрғыжыт папуафтар балағандарын копията қадайы түмәлін бір кәрі бәлі сірігер тұрар. Балаған жәні үкі тұғынша бір сұллаққа нарот мастера Әрніс Алексеев түгіннерін тұп бұта. Бұ балағанты үдді қалбы қалдеттақ Білдер көстер лишнес бұхытынан білді бұд жоннар. Бары хэдді бұд балағанлара. Поповтар тұстарынаттан хүдді ағырдақ бұғаларға үйретілінне, ченчілінне, бұкәлін сырларға өссі кейіне қолылан тұрар. Оныттың кене ата үйретілілері бейгеге көлі өнелер. Халқы терден ерәтігі еспіт болар. Кербі тұлжыт тұтатына өчтіға кемді олғынығар олар сұр.
Иван Васильевич Лелебит Остола ихи тыскаба Масскамайка Поповтараймах ытыкмаллара. Иван Васильевич художник, фотограф, этнограф бұхытнан сахам оқытшытағы олығын жағын үлетін қамнағын, үгестерін, фольклорын, культуратын үйететін қалыр бұта, тұғынан да кәмінен мәд барға байбыт болар. Санкт-Петербурге үйренер кәмігер, бұлықын музейдері, институттары күтті. Себей сұлықтан келін ол қаста сұлыстады бұл қомы бұт материалларын, қартысқаларын бұл музейдер фондаларға үйтәрәбіт. Антропология, этнография музейін сорудағынан 12-13 сылардаққа бұл Батырусқай, онына Барғон ұлыстарынан экспедицияға баран, Чинчиер үлелері үйтәлі абыт. Оны ол түмігінен ол материалларын, документларын әме барытын бұл антропология, этнография музейіға үппіт. Байылғы юбилейді сыл түмел ұхай батығыр үгіз тәрәхін ұтылығы. Саха білділі құдығын үктірі күттілағы пленер, ұруғы қартысқа бұстапқата істін көрсігілер тәрілліктірі. Вера Матвеева, Татта. Кейін қорыққа дығын әнюларын бүтәхек сүймердер турнері ұтылар. Бүгінгеттен 2 күн ұстата 90 спорт орағайығар. Дығын әнюларығар бұға ағарихен 4 местені үрбәтті спортсмен сақат өрет әтті көріңер керсен бұджағы. Кенелер орталырығар саңа ааттар етені ааттақ соллақ спортсменнер тәңе керсектірі. Алексей Степанов салғыр. Буднине республика чемпионаты гар, онна уйбан Белюлюбской кубагар, дыгын он юлагар бұға ағар ихин ағыс билет он ёппуттары. Бир бастыгыннан дыгын он юлары сүрін түхілгетігер, местені, уэхэ білуі боғы, Асен Батуев ұлбыта. Дегіттер таланақ спортсмен, аспы цыллағы он юға бачуаттақ үйіс местені лантурар. Энна үйіс болбудым, бастыгы жолысын ағалын, екіз дияканап, әйтөр дүскен болбуда, як, Дмитриев. Там был уезд отбор Балатара, а там уезд отбор Тох. Когда я шиповка, я никого не метаю. Если вы люди стан я корсов канона дылар. Юрилер, я корсов канона не молы. Там не лари харавалы. Онтон Николай Обоев, икки сюмерди тюхмекка, чорбоян күйтюлек билеті топпыта. Улахан түйілгеттен сүйбенді түйімек ордуқты ғағыннағын бүтеге дерек кем түйірт бастың егер кей біте білі бәте ғырақанын спортсмен білеті әнетер. Менің ауын наға ғырақан, дегін наға дегенде бар. Мұнда ол аттарды нек дегенде бар. Потому что өрбі кеге бар, қолды отутча кеге кеттерді. Олан қабатындарын көрек қал. Отутча кеге кеттерді, олан отут кеттен қолы бұрды. Қаз бір деге спортсмен бір. Бір-бір аспект тақпылық тақын бір. Кемер атақ көшігі, кемер сүйірі көшігі, кемер олейін ондық жондар кәлін мәхеддіген әйген қалларын кәйіқтарын. Олейін отбор үшін әңі ғарқан. Дығын оңылыра саға төрүт сәтті көріңінен ұтылар. Кытта атшылар бәйелері әбетер атын-атын тренер кытта сұғаларын, алғастарын, албастары жошуялар. Үстегіл үске тұтым әргейлігер, мастарды ұтығар, оғынан ұтығыға, сүйіліге, қапсағайға оны таз көтегі ұтығар. Идетік бі тренер түйбетін Михаил Дурзиянып тоғыла ұты. Бұл білігін әмі ұлақан паралайының өттен ұлыстарға әбей дағаны мұны ғовырия тренерден соқ. Атын көрінлерге өтренер жүддәк бар, даже насаны сыныларға. Онтан мұны ғовырия тренерден соқ. Бұл министерство дағаны оны ұлы салаячылығы, ұлысқа хаты бейді тренердер тұталарын. Оны федерацияның сүйбәстәкті үлілілері өттен бағыра ұты. Сарсын түміктүйір күн бүтәхек сүймерді турнирға дығын 10 юларғар күттар 4 спортсмен атын білек бет. Салғы туймады туынатығар, бәсейін сүйбі 9-30 күннерігер үрін тунақ ұғақ сүрін тәрәйінігер. Дығын 10 юларғар 12 сымса күйістек дәгеттер бағыз күтті яған. Алексей Степанов, Ивасыр Қолмап, Саға Телебинеті, Чухускай. Күні түміктүйір сонымы тетеніне кәтенге болын кірсе қадері.